Uncle Dikula waifono afirire mu main hospital mwirwaliro jabaire ali era ng'essaawa dino bali kutolayo omubiri gwe bali kubanga bagwolekeza side da Nabirumba gye tuyinza okuba nga tujja kuziika Uncle Dikula waifono comedian omulamba era nga omukolo gwe gwembere nagema kyenijja okuba nga nkola nijja kuba nga ngulekula ku YouTube yange nijja kuba nga mujja mugubonera kweyo mpola mubone nga n'omukolo yali aguteire mu comedy nijja kuba nga ndekula omukolo mugubonere wangulu eyo gye nijja okuba nga nguta mpola ogwa Uncle Dikula kubanga mbe nagugema bulungi nga omukolo gwe gwanuma bulungi nga sawa dino omubiri gwe bali gwolekeza side da Nabirumba ebisinga onijja kuba nga mbikuwa yowena ali yali kuba nga ompulire sawa dino aye nga Uncle Dikula waife abaire afaanana ati mu olugino ye nga oni mwene ate wabaire afaanana abaire akuliriiremu ku myaka aye nga abaire asesa mu busoga nizira abaire tamwidi